Toe faaauau lea i nisi o tatou update Leiataua. O le isi vaega, ia, lea ua matau atu, ia, ua aumai foi i luga e le Observer, ia, se article e faapea e ono molia ia le Taitai o le Itu Agai, Tuilaepa to be judge. Ia, ia, e sau ai i lalo ma le tulaga o le complaint, ia, a le Afioga i le Minisita o lo o pale mai nei i aoga. Ia, ia, Aiono Alec Ekeroma. Ia, o le vaega mautinoa lava ia Leiataua e le fou le tagi lea, le su. O le su lea o le su na fai a o avea ia, pei o la e o le su, aua o le lafoga lea na fai i le taimi lea la e avea ia Alec ma CEO. Po o la ua avea ma Minisita. Le la ua avea ma le CEO o le a foi le mea lea. O le Soifua Maloloina. Ah, Soifua Maloloina. So o le vaega la ia mautinoa, faamaonia, o la na ave i ai le tagi, ona o tuuaiga foi ia e pei e faapea mai ua sioti ea ia vai ma fualaau o le falemai ma vaega faapena. Ia, faapea ua faaaogasese. Faapea ua faaaogasese ma ave ea, ua ave ea i lana clinic. Faapea mai la ua ave i lana clinic. Ia, tulaga faapena, pei e tau ataata faapena ia tuuaiga ma lafoga. Manatua mai, sole, that's serious. Ia. Leaga o tua atu o nā lafoga, o lo o taoto mai ai se faaupuga e ke gaoi. Manatua foi o le mea faapea a Tuilaepa lea na mafua ai na, o i ina na tele ai le masaloga na taoto mai ia te au, tulou, le ou taua Olo. Ia. Leiataua, ua ou afea ia Olo, tulou foi pe a o faafofoga mai. O i ia na amata na lualuagia ai lou mafaufau ina ua uma ae ua moloau e Olo lana tagi lea sa fai. Lafoga tonu lava faapea. Ia, ae uma ae o ke aua. Moloau ua leai se mea. Ua le po fea ua. Ua uma foi na. Ua uma na fale i tua. Kosa le mea lea e i ai na le omai omai luma pei e moi. Ae uma ae na o fai milimiliga i tua na toe uma ai la, ia ae le omai faauma mai latou mea ia na tau i le atunuu. E talifoliga faapea la ia le tagi lea. Le moliaga. So o le mea mautinoa la ia ou te confirm ina ma i luga o le tatou polokalame, ua leva na taoto, na taoto atu le tagi lea, ia, a le ua avea nei ma Minisita o Aoga, a o avea o ia ma CEO po o Pule Sili o le Soifua Maloloina. Ia, le Afioga i le Laau na Fausia ai ono Dr. Alec Ekeroma. Ia, lea la ua toe aumai faapenei i luga, ia, tatou tilotilo ia. Ae ia te au lea ia te ua, ua leva ona tatau ona fai ni moliaga o nei mea. Tele. Ua, o le tasi nei auala aua lea tatou te sue lava po o le auala e vavai ai vae o Tuilaepa ma le HRPP, o le amata ona fai moliaga faapenei. So se mea lava e fai e Tuilaepa e tulai mai ai le faaleagaina po o le defamation i luga o le social media po o mea faapena, taimi loa lena e tatau loa ona fai. O le uiga atu lava le atunuu po o le a le mea na le faia. Ae a faapea la e amata ona tatou faia mea ia, a tatou mananao e faavavai vae o Tuilaepa ma le HRPP, toaga la e lau ia cases faapenei. Lea ua amata e le Fofoga Fetalai le isi vaega e faavavai ai vae o Tuilaepa. Lea ua alu atu ia Doctor Aiono Alec e fai le tagi lea, lea na taua mai e le Observer pe afai e sao, pe afai e sao le Observer. Na foi na asiasi le Ofisa o Tuilaepa ma momoli ai le tagi lea. Lona uiga la e foliga mai, o se mea lelei tele. Aua na o le tautau fai lava se i tau le tini. O le tele o tau faaleaga a Tuilaepa na fai i faipule, ia aemaise foi le Palemia ma le Faigamalo, o mea uma na ua tatau ona tuufaatasi, ae amata loa ona tuu i ai le olo lea ia vave ona vavai i lalo ma solo i lalo le pa lea. Aua a le tuia le pa lea, e alu foi lava lenei 5 tausaga o tatou faafeagai ma mea faavalevalea ia tatou te faalogo pea i ai, taimi uma taimi uma. Aemaise la o le media lea e faia, lea e tau faaosooso, lea la ua lavea nei le toeaina. O le a la tou mea lea o le a fai? A, tou te fai fai mea valea lea la ua lavea nei le toeaina. Ia, tatou faalogo nei la po o le a le isi interview lea o le a fai nei. A, se i tatou o la se i tatou maitaua po o le a le isi interview la o le a fai nei aua o lea o le a tatau ona outou fesili ia Tuilaepa. Fai la le tou fesili ia Tuilaepa. Pe na te taliaina le, le, ia, ia, le, le mea lea ua avatu e le Fofoga Fetalai o le faasa o lana, o lana maka, ma faasa ona toe, toe fai ni ana tala i tua. Ma isi lava, se i tatou faalogo la. E ko ke koa la fai kalaga e Tuilaepa po o le a se kalaga. Ua pau lava le kala la a faapea ne ma Tuilaepa faapea mai. O ia vaai lau ulia. Na ou alu foi i le fono, a. O le, o le uiga o le, sa e moni lau saunoaga lea ia taua. Aua e faatata lafoga. E le, o le mafuaaga foi lea lea afua ai ona fai pea le faaoloataua ma va le atunuu. Samoa, mene mai le matala ma o ia i luga o le tautai ae le ma te fai atu ai le upu lenei. O le taimi lava e fua ai se tapu e le toeaina, tulou, e le o se Atua e le mafai ai ona fai i ai ni tatou tala. A foi o afua mai, o le telega o ou, o lou faalogologo atu i isi au moliaga la e fai ai. O le tatou Pe faigofie ona molia oe ae faigata ona molia Tuilaepa. Ae tele atu taufaaleaga Tuilaepa. Sole, e o a ni au taufaaleaga, o le, o lea e sao uma, o lea e sao uma mea na ma talanoa atu, ua nei la, na sese le ma fai atu, o la i ai leoleo la e corrupt. O sese. A lele ua amata ona suspend mai. O sese le ma fai atu ua tutupu ma tetele le aisa i Samoa. O sese. A lele ua faatau keke puaa ma faatau fish and chips. O a la mea ia e fai le, le, le fai mai o le, o au le, a i ai se mea taua e tatau ona tupu i le polokalame lenei, ua faaali ai mea manino uma e iloa ai e le atunuu, faiga le lelei la e tutupu i totonu o si o tatou atunuu. Ua manino ai Samoa, o le ma faiva lena, faatasi ai ma isi uso, Leiataua Savea, ia, o, o Tuilaepa la i o i Amerika, ia, o nai uso ia, e, a, lea latou te faia mai foi latou ia Foloti Turisi, ia, matou uma ia e tutū le tatou, i le mau lea e tau avatu, ua faateteleina le amio leaga i totonu o Samoa. Toe foi mai lea o le tala, a sau lava le toeaina lea e faaauau le mea lea, o le umi foi lea na matua faapenei le atunuu. Moni a, a lea ua mapu Laauli, tulou a, ua leai se na mea o toe faia lea ua focus lava le Palemia ia. A i ai lava se vaega e fai ma afe mai ai le Palemia i le lautele, o le faaoloolo maau mai ina ia tausi le filemu. A o lea e sasa lava le ao o le po, ao po, lalau le pepelo. Ua tatou vaai, ua tou vaai foi la oe i le faiga o le sau lea e sau ai le isi mai lele lea tulou, na ou fai atu ou te le toe fia afe. Ae ua mafua foi na gagaga faapea nei, nei, vai le tatou tactic lea ua fai. A tou vaai nei Samoa ma outou silasila i le faaoloatauaina e Tuilaepa o lana au mili ai, ua too late. O le mea lena sa tatau ona outou faia a o sauni le palota. Ia latou omai nei latou te ou mai lenei taimi na le faatiga taliga. O le mea e fai e le tagata i le mea o le taifau ae uvale. O le E ke ope. E togi e le tagata i le ala. Tulou. O lea la tou toe omai nei tou te faasoesa ma tou faatiga taliga i le amataga o le paeaiga, o le tou te omai tou te tau faaleaga mea. Ia te au ia, e matua tatau ma ono mea, afai ua i ai upu ai na faaaoga e le Komesiga lea i ai i le taimi nei, afai ua faamalieina elemene o le Tulafono e tatau ai ona fai ni moliaga, molia. Molia. Tulou e le faapea, ma te le fai atu o se a se le mafaufau po o se a se, o ai na ia e le mafai ai na tu ai le samala o le, o le, o le, o le, o le, o le Tulafono i ai ana ia e molia. A o ai, o ai isi tagata e mafai ai na molia, a o ai na ia e le mafai na le molia? Upu moni ma le upu tautino. Afai e faamaonia ma fai ua faamalieina suesuega a leoleo e tatau na toso, toso e molia. E leai se tulou lava le gagana, e leai ni mea valea i lalo o le la lenei. Afai foi e te koiaina, a e le koiaina ai, e le tatau ia oe se faaaloalo. O le, o le leaga foi lea a Siaka mo le lumanai. A i ai se tagata e fia Tuilaepa ma faataitai mea e fai e Tuilaepa, e charge atu ae faaaoga Tuilaepa, e latou te faaaogaina Tuilaepa. Lena. I mea ia e fai e Tuilaepa. Fai mai sa fai ae le i. Sa fai ae le i moliaina. Sa fai e le falepuipui. Sa fai e le lavea i le Tulafono. O le leaga lena o le mea lea e fai i le taimi lenei. Lena tonu lava. E fai ia ma faataitai o mea fefeu uma. O mea uma e pei o ia e gata ai mea i le Tulafono. Ma ia manao e ifo ifo atu faamasino ia te ia. A loto ae faaleaga le faamasinoga e oso faaleaga. Ae a loto e siisii le faamasinoga ona ina ia penefiti ana mea ia e tau fai ona oso lea faataga siisii le faamasinoga. O uiga ia o le toeaina lea. Ia te au la ia, faafetai Observer pe a faapea o lena ua tou likia i tua ua tou maua se faamatalaga po o le a lava. Manaia! O se oliolisaga lea i le atunuu. Manatua o le fesili lava Tutasi, o le fesili lava lea na ou fesili mai ai Leiataua i le amataga, na e susu mai foi taugaia le fesili faatasi lenei. E mafai ea ona loka lea tagata? E mafua ona matou fesili atu pe mafai ona loka, ua lava matou toe, o fea ni mea e nofo ona ia lalau le corrupt o isi tagata? Ae a lalau atu la e isi latou ona o lea ave i le Tulafono, ae manao e le, e le aafia lona tino i se Tulafono. O fea ne mea valea i lalo o le la lenei? O le fesili lava la na fesili ai lou loto, e i ai ea se komesiga, e i ai ea se tagata ni leoleo e mafai ona latou faia le mea lea? Ia, afai la o lea ua ua tatou vaai i ai, faafetai i le Minisita o Aoga, leaga e le, e le mama le lalauina. Afai o ni lafoga ia, pe a faapea o faamaumauga ia, o le mafuaaga lea e ala ai ona fai ma sioki mea ia o le falemai, a o avea Doctor Ekeroma ma Pule Sili o le falemai, ua sioki ona faapea o lea e fai ma ave, aua leaga e fai le private clinic a, a, a le susuga i le Afioga i le Minisita po o le susuga i le fomai e fai. Tusa lava pe mea ua gaoi e le. Ala lena. O le gaoi i le upu. O le upu sao lava lena. A faapea e te faia le tala, o le mea lea ua sioki ai lona uiga la e tumu i o i lana, i lana falemai. O le a le isi tua o le, o le tala lena, gaoi tele oe. O le matua aiga gaoi o lau susuga lona uiga e te alu ave mea nga i o e fai ai au pisinisi ma sue ai au tupe. A le tau feoki tagata ma mamai ma sioki. Ua e vaai. E faafefea la gakaiga malie ia ituaiga faamatalaga ae osooso soo mai ai oe lea le faipule lea o Faleata osooso soo mai. Aua o le tagata lea e oso mai lava e punipuni ma aumai le upu lea o lenei toeaina matua. E fiafia tele le laitiiti lea e faaaoga mai le faaupuga lea e pugipugi ai ia mea ia e fai e lana tama lea, le lana toeaina lea. Faapea le tama matua. Fai mai sinai toeaina ua matua lona soifua ae, ae le mafaufau. O a le mafaufau? The truth hurts. Sorry, se ua ka fai atu faafia lea tala. E kiga le mea moni. E sao, a kiga ia te oe le faipule lea o Faleata 3, a kiga iā oe, e oo foi iā oe le Sui Taitai ma outou uma lea tou te kiga i makala, e mafua ona kiga o le mea moni. That's the truth. And it hurts. It hurts really bad. E kiga. A tatou vaai uma la, ua molia o ai foi, o outou foi e faafofoga mai i Samoa, a o exist ai le, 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 le tulaga i le, i le mataupu lea ma, ma, le, ma le Tulafono lea, a, lea o le defamations. A ua lava ni mau anoa tou te iloa ai, aemaise lava faipule ia ma, ma tagata ia. O e ave i ai tou sue leaga o le latou lava ma, manatu ma le mafaufauga, o latou they are above the law a lea tou. E super beings. Lena, o la'u lava la lea, ioe, ou te fesili pea ma ou fesili pea i le tele o aso. E i ai se isi e i ai sona fatu. E leai, e le faapea a mea e tago ai lea e abuse le Tulafono. Ua lava, ua lava ma totoe mau. Tau faaleaga tuuaiga le maliu o Samu, oi, o, o Tuau agai ia, La, ia Laauli ma, ma ifo, ma Vaele. O fea o i ai? O fea o i ai lena mea? Sao mai lena, ofo uma ai tagata. Ae aua le tuuaiga o Laauli ma Vaele na oti ai. Lena! O le matua, o le matua malosi o upu faaaoga, ae leai ma se mea o faia i ai. Leai se mea na faia i ai. Ae, ae se vaai tatou na ona feita lava, fai le mea lea, ae toso ai tulou, ave faakākā le susuga i le Laauli a le Malietoa, le Afioga i le Palemia. Ae vaai, o i tou te iloa i le taui ma sui, e oo i le tagata sa i totonu o le Matagaluega o Leoleo. Ia lea la ua fai fai tou mea lea la amata ona tou toulu taitasi ma tou sosola. E, tulou le gagana, mai le fafafine omai. Mai fai faauma tou mea. Mai faauma tatou mea fai aua fai fai. Omai, sega, sega, sega e, omai. Omai aua le sosola. Ae po o fea foi tou te sosola i ai, e leai o le tatou galuega i le Pasefika e takoso faakākā uma atu lava outou. e tatoso uma atu outou. Laga. O le mea lena e ala ai ona faifai ma ota mafaufau, tuu lota loto i le Atua. E i ai ea ni koa o lea ua latou tilotilo, aua o le mea lea lea na ala ai ona mumusu le isi aualii e fai. E oo atu loa i le vaai atu loa Tuilaepa ua soli le Tulafono, toe omai toe nofonofo le iloa pe faapea. Soli. Ia faafefea nei la lenei toeaina. Faaoso e le isi le isi mea fai. E faaoso koe koe le toeaina la lau mai oe ma ana mea na fai na lau mai ia oe. Lena, e malolo, believe you me. O le vevela foi lea aasa mai ai limoni, le ia taua, na o se foe e faaee i le kau. Lau tala moni lava lea ou te fai atu. E malolo loa le toeaina, e leai se mea e toe, e leai leai sona faasoesa. Oki faamoemoe. Aua o le avega ia e leoleo lena alii ma togi i le falepuipui ma ave a, o le tosoga, e leai lava se isi e popole i ai. Ae o le toeaina, pei o lea e maluapapa uma ai. Masalo o nei mea o harmony agreement, mea na ou te tatalo atu ai, Komesina o Leoleo, afai o tau oooo atu le malosiaga o le harmony agreement lea na fai, tulou a, a i ai lava se mea e toe nuki samala ai samala ese. Ia. Matua samala ese a. Matuai samala ese a ua nei i faia ngā harmony agreement. Pe afai o i ai ani nai ave malolosi o lenā harmony agreement, lea e sosolo aku ma ono puipuia mai ai nisi mai le ono ave. Afai la kako harmony agreement, e, kako alu uma ai. Ha? Sao lelei. E leai, e le fekaui lenā mea o le harmony agreement nga o outou. Ae ku kako harmony agreement uma, ae afai e leai, e leai la se isi e tau ona sao mai ai i le vaega lea.